Oh, oh là là, l'inter, vous l'avez vu? Juste au-dessus de l'église. Oh purée. Pouah, là, l'inter, plus c'est un train de malade. Vous avez vu ça un peu? Il a zébré tout le ciel, l'inter. Sur Brassieux. Waouh. Magnifique. Vous avez vu l'inter? Il était beau, hein? Oh là là! Les inters sur le Romorantin, ça le fait pas, ça. J'espère que vous l'avez vu. Incroyable. Oh là là, sur Romorantin. Incroyable. Magnifique. Mais en tout cas, bon, ça a l'air de s'éloigner. Je pense que je vais couper là. Et en tout cas, donc, de toute façon, si je reprendrai si ça revient, puisque là, derrière, il y a encore d'autres cellules à cette heure-là. Hein. Il est 2 heures du matin, passé. Et bon, bah voilà, on se retrouve pour de nouvelles vidéos sur les phénomènes climatiques, plus particulièrement aujourd'hui. Oh, vous avez vu? Enfin, moi je l'ai vu, mais là, il y a eu un flash très proche. Derrière ma position sud-ouest, c'est un nouvel orage, hein. Comme je vous le parlais. C'est notre 3e orage qui est en retard. Donc bah je vous reprendrai lorsqu'il sera arrivé un peu plus à l'est, donc là où je filme. Et en tout cas, donc on se retrouve donc pour de nouvelles vidéos. Allez, à plus et bonne chasse à vous pour toutes vos captures de vidéos et d'orages.